Isi thetan pen slogan hang sinang, neli hangpon, nanglitum hangnon dei. No autonomous state. No autonomous state. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Choklo, chorolo. Lason a-slogan ke non ke APHLC alongsi longsi pudun atum. Nanglitum BJP a-meeting atum ta arjulonglo. Congress a-meeting atum ta laso slogan ke hanghelo. Akaprek a-meeting lake CPM LACC ke avedetlo lake. Lasi neli BJP aphan challenge si pini ladak laso amei nangsi challenge lo, nanglitum along bak a-meeting along, Hemprek longle tik itum sangse pu a-slogan hangtha to. Hang ahir atum. Amit Shah ladak Dengang vang nangsuntuklo, Hemprek hang arjulonglo ma don atum. Nanglitum kitum ta to thailo kelangdun atum dei. Narendra Modi Prime Minister ladak Loringthepi nangsuntuklo. Hemprek a-slogan ke hang arjulonglo ma nangtum. Abinong ke Hemprek a-policy amatsi ave BJP along. Lapen Hemprek nangpithekthulo BJP ke. Lasi Hemprek jongsi hangji pulo tangte, non BJP along kedobom, Karbi lapen Inglong aso atum, lapen Congress along sitame kedobom atum an sita, nanglitum APHLC alongsi vang etang punon ke. Jongsi nanglitum Hemprek nangning hang binong pulo tangte, ladak labangso amei pensi neli ningjedaklo. Lasi pini ladak nanglitum kevang atum an, pini ladak pini nangchepakdun atum an aphan sitame, pini nelitum APHLC Central Committee abitung hoi pen nanglitum aphan kero pilo, ningthelo nanglitum dothupo pusi ningthelo, lapen non kelang kelang atum aphan, don rap pen chenglo, tebok terai atum aphan sitame, nanglitum chevanpo pusi kroilo. Lasi mo adu abangke, mass joining mo ningkreng bilo pulo tangte, labangso field pen double si pathe thunangpo pandal abangke. Chedon lo kedi Garo eta. Pulo tangte nanglitum dak pini kevang atum anta nanglitum ta anghor dorep saidelo. Nanglitum ta arpu dolo. Nanglitum chethan chimum don rap aphan, tebok terai aphan. Chethan chimum ra nanglitum APHLC along vanthunon lapen ke lapuson athak a-mass joining abang Langlokso along pedothunang. Kroilo kedi. Nombor hini alam, BJP pen APHLC kacheprek alam. Joike pini neli kethanji abang lalo. Pini ladak ilitum manpeng kachepi pen chenglo. Lapen pini ladak mass joining along ilitum manpeng pen karchopon along ilitum Karbi aho poho pensi itum karchopon dei. BJP a-meeting nanglitum dun lote pilo ketheklong ke. Kopi pen karchocho ke. Hala akangar lerpi aphita kali kotha he. Sika isi ne sika hini le aphita dei, lamir apu saidei laho. Anke la meeting kejutlo pulo tangte tovar suding la aphita ta kevar pon-i. An nelitum nathu ke neli keningje ber alam lo, ahok alam lo, nelitum nathu ke la chainong alek pa-i pokle te bisi kekok-i. Ahok alam lo. Lahelo ma mane si pi ahormu lo ma ilitum. Lasi, neli ke ahok alam lo, dak Howraghat LAC along, dak constituency do-an aphan akero kipi kangtung lahelo, alanglitum mass joining la denglo pulo tangte Karbi apoho pensi kedeng de. Lake man kipi ahormu ho, lake bi kok-i nang ahormu kali. Ako lake kok-i ri noi de, bi ke lake ho. Kali dak la rong asar atum do ke lathu ke adai areng lo nangji. Lasi, labangso apoho pini nanglitum aphan nangkipi, lake aman thetan ahormu, lasi nanglitum deng pemelo pusi kroilo lake. Lalo, lasi, neli alam ethan ta arji padinglo ho, neli eson alam than pensi pejutdetpo ho, areng lok alam pen do, areng lok alam pen helo, worried lapen ke concern. Dei, a-meaning akaprek lang. Worried lapen concern. Worried and concern. Worried pulo tangte, itum Karbi alam pen gopil ho, amethang aphan chematha vuang. Laphansi worried pulo. I'm worried about my life. Lapulote neli methang chethe aphan ne chematha-o. Dei, lason aphan. Jongsi ako akaprek aphan ilitum kangjinso, akaprek aphan kamatha damdo pulo tangte lake English alam pen ke concern pulo lake. Komane sungdet boidet aphan kerapdun, kangjinso do pulo tangte lake concern pulo. Lasi neli pini labangso example kenam kangtung ke, pini nanglitum adap prang pen. Ajahak atum ke an, achuche bang ladak kira ho neli. Kachini ateng pulo tangte, nanglitum amahang kelang pen pulo tangte. Lapen nelitum a-Central Committee along, ahem arit che-okang lapen amethang akereng ni ahem che-okang pu pen pini ladak kevang ke, amethang aphan kachematha laso worried aphan kali. Seta rat aphan kamatha, rat aphan kachematha pen, rat aphan kangjinso pensi kevang lawan atum dak labangso concern ajoinesi. Nanglitum aphan, ilitum aphan a-concern dosi, pini ilitum asar atum ladak vanglo. Lasi APHLC a-party ke lake ilitum bang aphan kangjinso a-party. Ilitum bang aphan a-concern kemthek a-party lake. Seta BJP along jongsi nanglitum chepa-okdun, mate nanglitum tangka poisa aphan chot, nanglitum methang ale aphan chot pulo tangte, nanglitum BJP alongsi doji pulo. Tapi ni kali, dei, lalo. Lasi, kejutsi alam lo ho, neli rat aphan non kethan kangtung lahelo, malom, BJP atum, lapen ke kaprek kaprek a-party atum kachinine atum kehangjo alamsi neli than nangtunglo. Dak constitution alam jongsi than pulo tangte penang arji dingji. Lasi eson alam abang pini rat aphan nangpaklang kangtung lahelo. MAC election aphrang ilitum asar J.I. Kathar pen chenglok ilitum Central Committee abitung atum ilitum Guwahati rongsopi damlo, lapen State Election Commission ahempi along damsi, la chukedamtang MAC election abangke netum pavedet nangji pusi netum pulo. Pi apotlo pulo tangte Assam government atum mate State Election Commission pen dak Sixth Schedule ahavar arlo, Karbi Anglong arlo sonson ke latum nangchiphudun un-e. Pi apotlo pulo tangte ilitum aphan constitution akaprek do. Assam government atum nangchiyokdun un-e ladak. Laso apotsi ilitum dak re-election nangji pu laso case pidamlo. A case kipidam ta alo ta lahelo PIL, a case number PIL 15/2022 aningkan. 2022 aningkan, 2022 aningkan si ilitum case pidamlo. Number 1 amen ke itum asar J.I. Kathar dolo, number 2 along ke neli men si dolo lake. A case alo lahelo. Ante pini BJP atum re-election chobaidet pu konat si pu hailo. Pini ladak BJP atum do tahai meme, la langno ho. Jongsi nangji pulo tangte la nanglitum xerox kuri la langno. Lasi re-election do nangji pu abangke lahelo, ilitum election ke kroikre pu kali, MAC election do sitame council pensi ladak, a system ada council pensi ladak, la re-election abang pado nangji. Assam government atum la nangchiphudun nangji kali. Pini arni State Election Commission mate, kalanglo, Assam government atum nangchiphudun ajoine si pini panchayat ateng pen election nangpilo. Pini arni dak Sixth Schedule ateng pen ke, angdengpi ingkoi ateng pen ke, dak ke tribal area inglongso atum si vote jok longchot nangji, inglongso atum si MAC man longchot nangji, ilitum si election athur longchot nangji pu adim abangke Ajit Kumar Dey aphan pini ticket pitanglo Howraghat along. Ante Ajit Kumar Dey ke ante inglongso ma tribal ma la? Kali kadi. Komat itum adon rap do ma la, komat ne Karbi kur pholong, komat ne akur along si rap lok do ma la? Ave kadi, pulo tangte lake election kethurji a rights masi ave lake. Lasi ilitum re-election nangji pu ke lahelo. Lasi kedamtang, chu kedamtang 29 arni re-election do nangji pu case kethur ta nanglitum mobile atum theklonglo kadi. Theklonglo. Apotsi re-election ke dovekpo, lapen ke case ke lake, non non ta pending bomlang, lapen ke case ke APHLC haivekji lake. Lahelo. Lasi neli kethan anarji padinglo. Lasi mo non aphi ilitum chetongdunlonang, lapen ke pini kevangtang atum an nanglitum dak kedo atum an sitame nanglitum dothiplo. Pini dak Langlokso chot kali. Pini Karbi Anglong arlo sitame APHLC aphansi monit atum aning kachethe lapen ke amek nangchelang pronglo. Apotsi ilitum dorapet nang, klemrapet nang, dothip nang, lapen ke ilitum akemang Hemprek Autonomous State la kapalongji aphan ilitum asar J.I. Kathar aphan non kevangji MP election ahut ilitum vote pi pen ilitum pahaidun nangpo. Kroilo kadi kadokave ta? To la-an than basi neli lam thengkok. Kardom.